Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе республикабыз ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Ётген ыйыкъда Халкъ Джыйылыуну депутатларыны 14-чю кёзюулю сессиялары болду. Андан кёп керекли сорууну тинтдиле. Коронавирусдан ауругъанланы санлары аз болуп, ючюнчю этап джетди. Болгъан джабылгъан организацияла, хантюйле, окъуу заведенияла ачылдыла. «Шахарны юйлери эмда кирсиз хауасы» деген федерал программаны джашауда хайырландырадыла. Къарачай-Черкес Республиканы парламентини кёзюулю 14-чю сессиясыны аудиоформатда депутат корпусну вице-спикери Смакгуланы Дахирни башчылыгъы бла ётдю. Федерал законла тюрленнгенлери бла байламлы тогъуз законнга къаралды. Промышленность, окъуу эмда транспорт джанындан, республиканы бу джылны бюджетини юсюнден, финансы эмда экономика джаны бла территориал амалсыз медицина страхованияны директору Джанкёзланы Айдамир хапар айтды. Аллахха шукур, бизни республикада коронавирусдан ауругъанланы санлары аздан-аз болуп барадыла. Госпиталланы кёбюсю джабылгъандыла, ючюнчю этапха джетип, хантюйле, кафеле, ресторанла, кинотеатрла, къонакъ юйле, сатыу-алыу бла кюрешген джерле, тюкенле, базарла ачылгъандыла. Окъуу заведенияла, ЗАГС, туризм бла кюрешген энди алгъынча ишлерин бардырып башлагъандыла. Алай а бир джерге кёп адам джыйылыргъа, культура-джарыкълыкъ ишле бардырыргъа болмайды. Роспотребнадзорну къуллукъчуларыны буйругъу бла амалсыз маскала киерге керекди. Хо-хо да энди ауруну бошалды деп, кесибизни бошлап, ауруу джайылмазча, деди республиканы башчысы Темрезланы Рашид. Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Джайны исси кюнлери келгендиле. Орта тергеу бла бютеу республикада 25 градус иссилик боллукъду. Алай а кюн ортадан ингирге кюнню булут басарыкъды. Кече 15-18 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Тау районлада салкъынды. Кюндюз 18-22 градус болса да, кечеси андан сууукъду, 11-15 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахарда хауаны джылылыгъы кюндюз 28-29 градусха дери ёсерикди. Ингир алагъа кюнню булут басарыкъды. Кече 16 градус джылыу сакъланныкъды. Даусуз Ермоловка Хуса, ол юч элде 3000-ге джууукъ адам джашайды. 46 джылны узагъына алагъа Даусуз элде орналгъан джарыкълыкъ къала къуллукъ этип тургъанды. Анда кёп тюрлю мероприятияла ётгендиле. Алай а арт джыл кёзюуде аман болумгъа тюшюп, чачылып, тозурап башлагъанды. Ол кемликлени къората быйыл джаз ремонт ишле башланнгандыла. Толуракъ Джанкёзланы Мединаны репортажында хапаргъа тынгылагъыз. Даусуз элни джарыкълыкъ юйю 1974-чю джыл ишленнгенди. Заман кёп ётсе да, деменгили ишленнгени себепли, оюп джангыдан ишлемей, тышына, ичине ремонт бардырыргъа оноу этилгенди. Бюгюн кюннге джангы терезеле, эшикле салыннгандыла. Джылы, сууукъ сууну быргъыларын тартхандыла. Къабыргъаларын сюртюп, полда эски агъачларын алып, бетон къуюп, тюзетгендиле. Бу кюнледе джарашдырып, башын джабадыла. Элчиле бла джазда Рашид Борисович келген эдик. Анга келебиз да, принимать этеди ол бизни сау къаллыкъ. И программа киргизген эди. Федеральная программа, аны аты «Развитие культуры и туризма» да. Ремонтну подрядчик Фролов Иван Иванович деп, ол эте турады. Кеси Къарданчы адамды. 1 сентябрьгъа бошаргъа керекли. Но 1 сентябрьгъа бошаллыкъ болмаздан, бу вирус болду да, анда ишлери къалып кетди. Аны юсюнде кюн сайын да джангурла болуп, джунчутуп, неме эте туралла. Ма 3-4 кюн болады кюн ачылгъанына. Аллах айтса, кюн сайын барып кесим да къарап турама, ингир да, эртден да, кечеде да барама. Кече да, кюн да ишлери тохтамайды. Быйыл аны бла къалмай, элибизден да башха программагъа да киргенбиз. Аны аты «Комфортная городская средады», «Благоустройство придомовых территорий». Алайда бизде Даусузда тёрт юй барды да, тёртюсюн да ма бусагъатла, Аллах айтса, аны да башларыкъла. Аны да этерге дейбиз быйыл, Аллах айтса. Сора эки фельдшерский программагъа да киргенбиз. Бирин Даусузда этерикле, бирин да Ермоловкада этерикле. Аллах айтса, быйыл къачха аланы барысын да этип, этерге деп муратыбыз алайды, но Аллах айтса, этерикбиз деп турабыз. Джарыкълыкъ юйню тышындан къабыргъаларын короед этгендиле. Элчилени тилеклери бла бир къабыргъасында Владимир Ленинни мозаикадан салыннган суратын къойгъандыла. Аны джарашдырып, джангы ремонтха келиширча, ариу кёрюнюрча этерикдиле. Тёгерекде паркны да джарашдыргъандыла, узун агъач шиндикле, гокка хансла саллыкъдыла. Элчиле келип, джарыкълыкъ ишледен сора да солурча этерикдиле. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Зеленчук район, Даусуз. Миллетибизге джетген кёчгюнчюлюк къыйынлыкъ ёмюрде да унутуллукъ тюлдю. Арадан кёп заман кетсе да, ол салгъан джюрек джарала сау болмагъандыла. Ол зарауатлыкъны кеслери сынагъан адамла бюгюн да джыламайын сагъынмайдыла. Ма аллай адамланы бири Гаталаны Азрет бла Халкечланы Зумрат тюбеп ушакъ этгенди. Кёчгюнчюлюкден бери кёп заман озса да, ол салгъан къыйынлыкъны къарачай миллет унутурукъ тюлдю. Гюнахсыз сабийлени, къарт аммала бла аккаланы вагонлагъа джыйып, къарачай джашла къазауатда джуртлары ючюн къан тёкген заманда, аланы юйдегилерин туугъан джерлеринден кёчюрюп, Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлерине къуйгъандыла. Сёзсюз да, ала анда кёп къыйынлыкъ сынагъандыла. 92 джыл болгъан Гаталаны Азрет сюргюнню къыйын джылларын сынагъанды. Аны атасы Ата джурт къазауатха тири къошулуп уруш этгенди. Анда ачы сермешде ол джан бергенди. Кёчгюнчюлюк къыйынлыкъ салгъан джюрек джарала аны джюрегинде сакъланныкъдыла. 4 джылны Къаракъалпакъда турдукъ. Андан сора анам хаман джылап, аталары аскер деп, къагъытлары джокъ. А мен а кёп затда ишлегенме. Суу ташыгъанма тракторгъа. Прицепщик болгъанма, анда ишлегенме. Андан сора джаз сабан сюрселе, къаргъала басынып, къоймай эди урлукъну. Атлагъа минип, ол къаргъаланы сюрюп, къустап да айлана эдик. Алай кёп зат ишлегенбиз. Тыш джерледе джашау къурагъан алай тынч тюлдю. Алай Азрет джууукълары бла биргелей ишлеп башлайдыла. Джууукъ-тенг болушуп, бир-бирлери бла шохлукъда, Къаракъалпакъ совхозда тириликлерин, болумлу болгъанларын таныта ишлегендиле. Сюргюнде сынып, джокъ болмазгъа Азретге ата джуртуна къайтыргъа муратлары болуша эдиле. Халкъча келдик биз да, мал келтирдик, баш келтирдик. Анда бир къызчыгъыбыз ёлген эди. Къалгъан бешибиз сау келдик бери. Анам да сау-эсен келди, джыйылдыкъ. Ма былайда уллу юй, тюплери бау, неме, в общем, эки этаж. Ала чачылып, къарт атам кийгенди ол. Аны джанында бизни кесибизни юйюбюз, ол сау, ичинде грузинле тура эдиле. Келгенликде Чигалгъа джол ишлерге бардым. Тебердиге, курортха. Анда джол ишлеп, бир-эки ай турдукъ, андан сора совхозда бир эте турдум да, кесек немеге кирдим, школгъа, окъургъа. Шофёрлукъ алып чыкъдым да, андан сора шофёр болуп, 31 джылны ишледим анда шофёр болуп. Кёп къыйынлыкъ кёрген сыйлы къартыбыз Азретге бюгюнлюкде 92 джыл болгъанды. Ишлей юреннген адамыбыз бюгюн да тириди, арбазында юй джумушла бла кюрешеди. Ол юч сабийни атасы, 10 туудукъну да къарт атасыды. Этип келген тёлюге биз кёрген Аллах кёргюзмесин алагъа. Бир тёлюге тюл, ненча тёлю, кёп, кёп тёлюге биз кёрген къыйынлыкъны Аллах кёргюзмесин чыртда. Дуниягъа биз багъып джашау. Иги джашау Аллах берсин. Хар ким муратына джетип, толуп джашасын, Аллах джетдирсин. Къум тюзледе да баш иймей, халкъына сюймеклигин таныта, ишлеген ишин да бет джарыкълы бардыра уруннган Азретге узакъ ёмюр теджейбиз. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Мындан алгъа Джёгетей аягъында кёп сабийли Исмаиловланы юйдегилеринде къууанч болду. Алагъа кёп тюрлю саугъала эмда 18 адам сыйыннган «Форд» мешина берилди. Исмаиловла Мурат бла Юляны 15 сабийлери барды, тогъуз джаш бла алты къыз. Эм уллуларына 14 джыл бола турады. Ол тогъузунчу классны тауусханды. Юляны 36 джылында къарыусуз тиширыу билеклерине уллу джумуш тюшгенди. Аталары Мурат цемент заводда ишлейди. Кесигиз ангылайсыз, аллай бир сабийни кереклери да, къайгъылары да аз болмагъанын. Алай а Аллахха ийнаннган, чомарт, джумушакъ джюрекли, башха адамланы къыйынлыкъларына къайгъыргъан адамла бардыла. Ала уллу юйдегиге болушханлай турадыла. Былтыр Исмаилланы бир сабийлерини бетчиги кюйюп, Ростовда бакъдырыргъа керек болгъанында, нени да джарашдырып, ачха бла да болушуп, саугъагъа машина да берген эдиле. Ол машинагъа болгъан сабийлери да сыйынмай эди. Аны ангылап, быйыл Къарачай-Черкес Республикадан Ара шахарда сенатор Салпагъарланы Ахмат бла Къарачай-Черкес Республикада хауа бла экология министерствону министри Ёзденланы Джашарбек 18 адам сыйыннган «Форд» машинаны ачхычларын уллу юйдегини атасы Муратха ийген эдиле. Сабийлени къууанчлары ичлерине сыйынмай эди. Машина бла да къалмай, анадан, атадан башлап, 15 сабийге машинаны ичи бла бир ашарыкъ, кийимле келтирген эдиле. Къарачай джашла бизге «Газель» подарить этгенле. Энди уа природагъа барып айланырыкъбыз, къайдам, сабийлени солуп неме этерикбиз. Бек сау болсунла. Мындан аллына «Пиора» бергенле. Ма «Пиора» бла Ростовха барып, сабийчигими лечить этгенме, пожарчик болгъан эди. Бек сау болсун къарачай миллет. Мен татарлыма кесим. «Газельни» саугъагъа бердиле. Биринчи къайры барып муратыгъыз барды? Биринчи Зелёный островгъа барып, сабийлени солутуп, катамаран бла айландырып, юйге келликбиз. Исмаиловланы къатларында джашагъанла да хоншуларыны къууанчларын кеслерини энчи къууанчларыча кёрелле. Юля бла Мурат, бир талай сабийлери, но къарачай джашла иги машиналада, иги, энди былай къуллукъчу джашлагъа ушатама. Аллай джашла келип, иги машинала бла келтирип, кёп зат бередиле былагъа. Бек сау болсунла, насыплыла болсунла ол джашла да. Хоншулукъгъа бек иги адамладыла Мурат да, Юля да. Къуру да хайырлары болмаса, хаталары бир адамгъа да тиймейди. Балалары да бир да иги, бир да иги воспитанный балачыкълары барды. Кимни да аллай баласы болсун деб излериксе, кимден да. Но ма кийим да келтирелле, шхуур да келтирелле, ма бусагъатда да келтиргенле бир талай бир зат, хар бирине кийим да, шхуур да. Аллах минг джыл джашау берсин алагъа болушхан адамлагъа да. Бизни республикада къой, саулай Эресейде да эм уллу юйдеги болур Исмаиловла. Ала джангы кийимлени да кийип, саугъагъа берилген машинагъа да олтуруп, шахар таба атландыла. Бу сюйюмлю сабийлени къууанчларыны ызы къалын болсун. Алагъа болушханлагъа да Аллах уллу саулукъ берсин. Джанкёзлени Медина, Токъланы Рашид, «Джангылыкъла», Джёгетей район. «Шахарны юйлери эмда кирсиз хауасы» деген федерал программаны кючю бла Ара шахарыбыз кюнден-кюннге ариу, кирсиз болуп барады. Толуракъ бу сюжетибизде хапар айтабыз. Черкес шахар кюнден-кюннге ариудан-ариу, кирсизден-кирсиз бола баргъанын барыбыз да кёребиз. Республика башчыланы эмда федерал программаны юсю бла шахарны тюрсюнюн игилетиу джумушла баджарыладыла. Кёп этажлы юйлени арбазларын, къарт да, джаш да бош заманларын зауукълу ётдюрюрча, тап джарашдырып барадыла. Артыкъ да бек бу тюрлениулеге сабийле къууанадыла. Ала спорт бла кюреширча, джашил ханс тёшелген майданла, учакъла, аны кибик кёп зат барды. Тамадала этер ючюн, къарар ючюн къоймайдыла. Этедиле. Ма бу Аленни нёгери бар эди, балачыгъы. Аны урлап кетгендиле. Анга бек къыйналгъанбыз. Аллай затла да болуп къалыучандыла. Къайдам, парк ариу, сабийле кёп келедиле. Шахар ариу болгъанды, кюрешелле, джолла этедиле. Республиканы тамадасы, къайдам, тамадала айтхан этген заманда, биз да алагъа болушургъа, къайдам, къараргъа кюрешейик. Къайдам, джерибизни, болгъанны сакъларгъа, ариулукъну, тазалыкъны тутаргъа кюрешейик. Шахар бир да ариу болгъанды. Хар ким да келип, былайда солуйдула. Тыш къралладан да, къайдан да келип, городха чакъырырча сыпат алгъанды шахарыбыз. Сау болсунла, городну бир да ариу этгенле. Былайына да къарагъанла, бек ариу этгенле. Ара паркыбызда бир суучукъ салсала, чырагъыбыз да бир кесек джарыкъыракъ болса, излейик. 20-чы апрелде 22 кёп этажлы юйню арбазын джарашдырып башлагъандыла. Ол ишле бу кюнледе тамамланадыла. Шахарны тюрсюнюн игилетиу ишле аны бла бошалмайдыла. Саулай шахарда джашагъанланы джашауларын игилетир, бош заманларын зауукълу ётдюрюрча кёп зат этилликдиле, дейдиле мэрияны къуллукъчулары. Хурметли джамагъат, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа Россия Федерацияны махтаулу врачы, Черкес шахарны сабий больницасыны баш врачы Лайпанланы Ахматны къызы Тамара бла Джанкёзланы Мединаны сабийледе коронавирус аурууу къаллай болумда болгъаныны юсюнден ушакъларын теджейбиз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.